So, genau. Ja, das ist jetzt Dialoge von Frau Pohn und die Ärztin. Nah, jadi ternyata untuk imperatif ini ada penggantinya. Atau dia bisa menggunakan juga em, modal verben sollen gitu. Ya, jadi sollen ini bisa sama dengan imperatif. Zum Beispiel, die Ärztin sagt, wechseln Sie den Verband. Gantilah perbannya gitu ya. Dan Frau Pohn erzählt, ich soll den Verband wechseln. Saya dianjurkan gitu ya, soll itu should gitu kalau dalam bahasa Inggris. Dan Verband wechseln untuk mengganti perban gitu ya. So, das ist das. Ya, itu contohnya. Dan imperatif di sini kan ada kauf Brot, steh auf misalnya. Koch das Mittagessen. Ada kochen Sie das Mittagessen oder kocht ihr das Mittagessen. Hol die Kinder ab. Ya, jadi ingat kalau misalnya itu adalah Trennbar Verben, ya harus seperti itu. Hol die Kinder ab. Ya, ruf deine Mutter an. Wasch das Auto. Atau ya di sini zu Hause bleiben. Ich soll zu Hause bleiben. Ich soll viel schlafen. Du sollst Auto nicht fahren. Ya, du sollst nicht arbeiten. Ya, jadi ini adalah pengganti dari imperatif. Pakai soll gitu ya. So ist das. Nah, di sini ada lagi beim Arzt. Jadi kita belajar juga mengenai penyakit ya. Nah, di sini ada erkältet. Ich bin total erkältet und krank. Erkältet itu dia berkaitan dengan masuk angin, meriang gitu ya. Erkältet. Ich bin erkältet. Saya meriang atau masuk angin. Atau ya krank. Ich habe Erkältung. Ya, bisa juga seperti itu. Ich kann den Arm nicht bewegen. Saya nggak bisa menggerakkan tangan. Ich kann den Arm nicht bewegen. Ja, ich kann die Fuß nicht bewegen. Mein Arm tut weh. Mein Hals tut weh. Mein Kopf tut weh. Ya, mir ist so schlecht. Saya nggak enak badan. Mir ist so schlecht. Ich habe Bauchschmerzen. Ya, saya sakit perut. Ich muss immer husten. Saya batuk. Und habe Fieber, demam. Ya, so ist das. Nah, kali ini kita juga belajar modal verben yang lengkap nih. Karena di sini ada müssen, dürfen, sama sollen. Ya, kita kemarin kan udah belajar müssen, können, wollen, sollen, dürfen. Ya, kalau kita mau artikan muss itu harus, ya müssen itu harus. Ya, jadi ada konsekuensinya kalau kita nggak melakukan itu. Contoh kalau kita nggak kerja, ich muss arbeiten, saya harus kerja. Ya, kalau kita nggak kerja, nggak dapat uang misalnya. Können. Können itu ability atau kemampuan gitu ya. Atau bisa gitu ya, possibility. Wollen, will, akan, ingin. Itu juga bisa. Sollen, tadi anjuran. Ya, ich soll, I shall. Dürfen, dürfen itu ada dua. Erlaubnis, may, boleh. Verboten. Verboten artinya dilarang. Ya, kalau kita ngelihat di sini, Sie dürfen nicht baden, Anda tidak boleh mandi. Das bedeutet baden ist verboten. Ya. Atau Sie dürfen duschen, Anda boleh duschen. Das bedeutet duschen ist erlaubt, berarti diizinkan untuk mandi. Ya, so ist das. Dann muss man auch nochmal später ja das Dialog hören. Ich gebe euch auch nochmal die Dialoge später ya auf WhatsApp. Good. Bitte vergiss nicht Dialog zu hören ya. Jangan lupa untuk mendengarkan dialognya. Nah, sekarang mungkin bisa di pause dulu videonya dan coba gunakan waktu untuk membuat kalimat dari dürfen, sollen, können, müssen ya dalam konsep yang berbeda. Oke, karena memang fungsi dari modal verben tersebut berbeda-beda. Ya, atau bisa WhatsApp ke saya langsung
ya, latihan bikin kalimat dan saya koreksi langsung di WhatsApp. Oke, good. And then here, oh jangan lupa ya capital testnya juga dikerjain. Kalau udah selesai kasih tahu. Hier, das ist jetzt ein Dialog. Das ist, ich glaube, Dialog zwischen Arzt und Patienten. Itu nanti bisa silakan dibuat juga gitu ya dialognya. Ya, wie geht es Ihnen? Was tut Ihnen weh? Ya, apa kabar? Apa yang sakit? Haben Sie Schmerzen? Apa yang sakit? Haben Sie Fieber? Apakah demam? Ya, ich schreibe, ich gebe Ihnen Rezept. Saya akan menuliskan resep und so weiter. Ya, silakan dibaca contoh dari dialog yang ada di sini. Und dann nächste. Hier unsere Hausmittel. Nah, jadi di sini adalah ada penyakit ringan ya, kayak misalnya Zahnschmerzen, sakit gigi ya, nicht schlafen können, nggak bisa tidur, Schnupfen haben, flu gitu ya, bersin-bersin ya. Nah, caranya seperti apa ya? Di sini ada Hühnersuppe, sup ayam, Nelken cengkeh, Milch mit Honig. Nah, itu fungsinya untuk apa? Ya, balik lagi untuk mengetahui jenis-jenis daging, Rindfleisch, beef ya, daging sapi, Schweinfleisch, babi gitu ya, Hähnchen, ayam gitu. Kita coba baca teksnya di sini, mungkin pelan-pelan ya. Nah, di sini ada problem dari Flo Seattle. Ich kann oft nicht einschlafen. Ich bin total müde, aber es geht nicht. Hat jemand einen Tipp? Ich will keine Schlaftabletten nehmen. Ya, saya nggak bisa tidur sering gitu ya. Saya capek, tapi nggak bisa. Ada tip nggak? Ich will keine Schlaftabletten nehmen. Saya nggak mau minum obat tidur gitu. Nah, di sini ada solusinya. Nanti ya. Ich bin so oft erkältet und habe immer Schnupfen. Saya sering masuk angin dan juga bersin-bersin. Tee trinken, baden, Tabletten oder inhalieren nicht hilft. Was gibt's es noch? Ya, jadi minum teh, mandi air hangat mungkin ya, dan minum tablet, minum obat, oder inhalieren ya. Jadi yang apa tuh yang kayak inhaler gitu ya. Nicht hilft, tidak menolong. Was gibt es noch? Ada lagi nggak? Und dann nächste. Hilfe, ich habe eine Bitte. Ich bin im Urlaub und habe Zahnschmerzen. Saya sakit gigi. Ich mochte nicht immer Tabletten nehmen. Gibt es ein gutes Hausmittel? Ya, saya nggak mau minum obat terus. Ada nggak bahan yang dari rumah? Oke, so is das. Ya, Zahn, itu gigi, Mund, mulut. Good. Jetzt Nummer 1. Nih disuruh apa nih? Versuch mal Nelken. Coba deh, cengkeh. Nimm eine Nelke. Immer nur eine, cuma satu. In den Mund. Taruh di mulut. Mindestens 10 Minuten lang. Ya, minimum 10 menit. Das sagt auch meine Zahnärztin. Ya, itu juga menurut dokter gigi saya. Und dann Flo. Steh früh auf, bangun pagi-pagi, dan bist du am Abend richtig müde. Ya, dan kamu malam nanti bakal capek. Und trink vor dem Schlafen eine Tasse heiße Milch mit Honig. Ya, jadi secangkir susu dengan madu. Ya, für mich ist das perfect. Ya, untuk saya itu perfect. Versuch es auch. Cobalah, versuch. Ya, versuchen. Ya, usahakan atau try gitu ya. Dan meine Oma sagt immer Hühnersuppe hilft. Ya, oma saya selalu bilang sop ayam itu bisa menolong. Die Nase ist sofort wieder frei. Hidung Nase ya, langsung frei gitu ya. Resep for die Hühnersuppe. Resepnya ein halbes Suppehuhn ya, kuah atau kaldu kaldu dari ayam gitu ya. Ein Zwiebel, bawang bombay, Salz, garam, und pepper. Koch die Suppe mindestens eine Stunde lang. Ya, silakan eine Stunde minimum gitu ya. Ist die Suppe heiß, minum panas-panas gitu ya. So ist das. Good. Und das ist jetzt ini karena kakak-kakak semua ini perawat nih ya. Di sini vocabulary-nya sangat penting gitu ya. Nanti ada Notaufnahme, IGD, Notarzt,
dokter gawat darurat gitu ya, laborantin, fisioterapeutin ya, fisioterapeutin, Krankenpfleger, perawat ya. Good, nanti silakan bisa dibaca dan tentunya di sini ada vocabulary yang berkaitan dengan Krankenpfleger ya. Der Krankenwagen, Krankenpfleger, Krankenschwester, Zahnarzt, Notarzt, Notfallaufnahme, Kinderarzt ya. Fisioterapeutin fungsinya untuk apa gitu ya. So, silakan dicoba dibaca. Unfälle ya. So, is that verletzt, terluka ya. Dan das ist jetzt ein guten Text. Ini teks yang menarik gitu. So, ich glaube, das ist erstmal alles von Kapitel 8. Ya, ini udah semua dari Kapitel 8 dan kita akan lanjut Kapitel 9 ya, nach dieser Pause. So, vielen Dank und wir sehen uns gleich. Silakan kerjakan tadi latihan-latihan yang saya bilang dan juga saya akan kirim kembali eh, apa namanya? Capital Test von Kapitel 8. Vielen Dank und auf Wiedersehen.